Mesdames et messieurs, encore une fois, bonjour et bienvenue à bord. Pour votre sécurité et votre confort, veuillez ranger les articles portant une étiquette blanche sur le siège devant vous. Les autres articles peuvent être rangés dans les coffres supérieurs. On les plein aujourd'hui. Merci de nous aider à faire en sorte que votre vol avec nous soit sécuritaire, confortable et parte à l'heure. If your device falls in your seat, please don't move your seat or try to retrieve it. It can pose a fire hazard. Just notify your cabin crew. We'll ensure the safe retrieval of the device for you. At Air Canada, your safety is our top priority. Please take a moment to watch the demonstration outlining the safety procedures for this aircraft. At this time, headsets connected to a portable electronic device must be removed. If an oxygen mask is required at any time during the flight, please ensure to remove your face covering before securing your oxygen mask over your mouth and nose. Thank you. Welcome aboard Air Canada. Bienvenue à bord d'Air Canada. For your safety and comfort, we ask that you pay attention to this short video. So join us as we explore all that Canada has to offer. Pour votre sécurité et votre confort, soyez attentifs à cette courte vidéo. Joignez-vous à nous pour explorer tout ce que le Canada peut offrir. Please place baggage in the overhead bin or under the seat in front of you. Veuillez ranger vos bagages dans le coffre supérieur ou sous le siège devant vous. In preparation for takeoff, make sure you're comfortably seated, with your seat back upright and tray table stowed. En prévision du décollage, prenez soin de vous asseoir confortablement, de redresser le dossier de votre siège et de ranger la tablette. You must wear your seatbelt when the seatbelt sign has been turned on, and we suggest wearing it even when the sign is turned off. Vous devez porter votre ceinture lorsque la consigne des ceintures est allumée, mais nous vous suggérons de la porter même lorsque la consigne est éteinte. Fasten your seatbelt by adjusting it around your hips. To release it, lift the upper portion. Attachez votre ceinture et ajustez-la autour de vos hanches. Pour la détacher, soulevez la partie supérieure. Seatbelt and no smoking signs are located throughout the aircraft. Please comply with them at all times. Les consignes de ceinture et d'interdiction de fumer se trouvent à différents endroits dans l'avion. Veuillez les respecter en tout temps. It is prohibited to smoke, to use electronic cigarettes, or to consume your own alcohol on board. Il est interdit de fumer, d'utiliser des cigarettes électroniques ou de consommer son propre alcool à bord. Your portable electronic devices must be set to airplane mode until an announcement is made upon arrival. Les appareils électroniques portatifs doivent être réglés en mode avion jusqu'à l'annonce à ce sujet à l'arrivée. If your electronic device falls in your seat, do not move your seat or try to retrieve it yourself, as it poses a fire hazard. Notify your cabin crew immediately to ensure the safe retrieval of the device. The illustrated card in your seat pocket or magazine rack explains the many safety features of this aircraft. Please review it sometime before takeoff. La carte illustrée placée dans la pochette ou le porte-revue près de vous explique les nombreuses mesures de sécurité propres à cet avion. Veuillez en prendre connaissance avant le décollage. If there is a need to evacuate the aircraft, leave your baggage behind and follow the floor lighting to the nearest emergency exit. S'il faut évacuer l'avion, laissez vos bagages à bord et suivez l'éclairage au plancher jusqu'à l'issue la plus proche. There are 3 exits located on each side of the aircraft. All of these green exit sign. Please locate the one nearest you. Il y a 3 issues de secours de chaque côté de l'avion. Chacune d'elles est indiquée par une enseigne verte. Veuillez repérer celle qui est la plus près de vous.
If the cabin pressure changes, an oxygen mask will drop from the panel above you. Remain seated. Pull the mask towards you. Use the support strap to hold the mask over your mouth and nose and breathe normally. Always secure your own mask before assisting another person. Si la pression de la cabine change, un masque à oxygène tombera du panneau au-dessus de vous. Restez assis. Tirez le masque vers vous. Utilisez la bande élastique pour maintenir le masque sur votre nez et votre bouche et respirez normalement. Mettez toujours votre masque avant d'aider quelqu'un. If there is an emergency landing on water, reach for the pouch under the seat or below the armrest. Remove the elastic band if required. En cas d'amérissage d'urgence, prenez la pochette de gilet de sauvetage sous le siège ou au-dessous de la coudoir. Retirez la bande élastique au besoin. Pull out the life vest from the pouch. Slip it on, fasten the waist clip, and tighten the belt. Pulling the tab will inflate the life vest. You can also inflate it by blowing into the tube. The life vest should only be inflated as you leave the aircraft. Sortez le gilet de la pochette et enfilez-le. Attachez la boucle de taille et ajustez la ceinture. Pour le gonfler, tirez la languette ou encore soufflez dans le tube. Ne gonflez votre gilet qu'au moment de quitter l'avion. If you need any assistance or have any concerns, please let one of us know. Si vous avez une inquiétude ou besoin d'aide, adressez-vous à l'un de nous. Thank you for choosing to fly with Air Canada. Merci d'avoir choisi Air Canada. For the duration of today's flight, we ask that you wear a face covering as required by Transport Canada. Refusal to comply could result in financial penalties. Pendant toute la durée du vol d'aujourd'hui, nous vous demandons de porter un couvre-visage comme l'exige Transport Canada. Le refus de vous conformer à cette exigence pourrait entraîner une amende. If an oxygen mask is required at any time during flight, please ensure to remove your face covering before securing your oxygen mask over your mouth and nose. Si vous devez utiliser un masque à oxygène en cours de vol, veuillez vous assurer de retirer votre couvre-visage avant d'ajuster votre masque à oxygène sur votre bouche et votre nez. Face coverings help ensure a safer environment for everyone on board. Thank you for doing your part in keeping everyone on board safe. Le port du couvre-visage permet d'offrir un environnement plus sécuritaire. Merci de contribuer à la sécurité de tous à bord. Every size, Color? every creed. We are unconventional. Uncommon. Totally unkind. We're Zenny. Where's that? We are Zenny. Eyewear for everyone.